Oh, beautiful eyes. Awa. Hi, beautiful eyes, anay. Beautiful eyes. Hi, pa-cute. Strong. Hi, nguso. Hi, tawag si nanay. Neneng. Tatay. Neneng. Mama. Mama. Papa. Papa. Lolo. Papa. Lola. Iya. Babaw. Papa. Bakla. Iya. Sarah. Tata. Barbie. Bibi. Baby. Bibi. Ano tunog sang cow? Ma. Ano tunog sang dog? Ma. Ow. Au. Hay, tawag si Dagul? Tawag si Ashley? Ay. Tawag si Nene? Ini. Tawag si Toto? Tawag si Toto? Tawag si Nanay? Neneng. Nay? Nen. Tay? Dako may tiki, Hay, tawag ang tiki. Tawag ang tiki. Titi. Ano yung mo ginakaon? Fish. Fish. Dako Dako na. Hay, ano gani ang tunog sang cow? Ang tunog sang cow? Ma. Hay, tawag si mama. Ma. Hay, si papa, tawag. Papa. Hay, si lola. Papa. Hay, beautiful eyes dan. Hay, beautiful eyes. Sige na. Ma-beautiful eyes si Nicola. Beautiful eyes. Hay, mas sleep ka na? Ha?